Biyag di tao. Hello, good morning, good afternoon, good evening. Adaman ti pagayam mo nagayam yo. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta kayo? Sa bali man na napakasaritaan ting kami patangatang ita. Ngam sakbay na, sakbay ting kamba ng drama. Kaya't kumampay ngay shout out dagiti sumaganad. Sa nga pulo pa ilati may shout out tayo ita kat inton sumaruno. Siguro mga sa nga pulo manan. Kat no di yung mga ganda gitinagan nyo, paki-comment na lang tapno mabasak manan ta. Siguro dagiti daduma nagaburanan kadyak mabasan nga masublian iso pasensya ko man. Shout out kada Madam Jasmine Rivera, Imelda Cabang, Jules P. Estacion, Jovelyn Garcia, Florenda Kimpaoy, Rodalina Sagid, Imelda Tano, Al and Kathleen Omayas, Leonora Bautista Candida Nieveras. Intay nga ro dandanggan ti sabali manan nga episode dito'y drama tayo. Biyag di tao. Rami dakti amin tapno makaadal ka lang anaimbag, Risa, anak ko. Agyaman nagtatang. Di kaya't kau, agbalin kan to ang maestra dito lugar tayo. Awanton timang tagtagibasit ka na tayo a pamilya. Wan tatang. Nagrigat ti panagbiag tayo, anak. Iso akanayon ka apalagipan, alalay ngam ti agadal, way? Wan tatang. Sapay lang kuma, tadi nakpaya ni tiara paap ko kang karisa. Ay na, ada ka man nandito'y talon mau kabagis rudeng. Kasla di ka mabanbanaw. Ay, para kinirisa nga nakoter aramida kiso nga gag-agawa ak kabagays. Kayat ko ang makaadala na imbagday ka anakam. Ay katuan angam di kamutan agin ina na kabagays. Ang mga numakaala kamot iti sakit mo iti kastangar aramitam. Napigsa ti kararag ko ni Apo Diyos kabagays. Iso sa anak ngagsakay. Kabagis rudeng. Awan, di rumba nga pagdanagam kanya kabagays. Kabalak na ito nga aramidag. Nangato nga men ti arapaap ka para iti anak ko. Agbalintaw ang maestra dito lugar tayo. Kumusta ma iti panagadal mo, Risa, kaanakan? Nasayaat mo at Auntie Delia. Nagagat ni tatang mo ama panagtrabaho, iti taltalon na. Tapno at dala ang gastusam ama panagiskwela. Masyanak pa yan kankwana. Mababainak lang unay kinitatang ko, Auntie. Iso alala ingak mati agadan. Ay katrumpang laang aris a kaanakan. Agsakit lakit di tinakam kan kanitatang mau. Nupayom ti kayat na mapasama. Auntie, No kasapulam ti tulong kau. Ibagam lang kanyak. Si dada anak at tumulong ka, kaanakan. Ay, panawa mo daytan inawa manak ko. Si akong ti mga ramid itinayta. Ingka kidialaan di librom ta agribyo ka. nalakalang dayto nga aramidan, tatang. Siya akong. Mapangka na jay salas kat alam jay librom ta agbasa-basa ka. Tatang, Ay, saan kumanatang ti ulom, Risa? Aramid mo jay bagbagak. wan tatang. Agar mo sarkan, sakbay amapan kay di pagadalan niyo anak ko. Nagsapa kayong mata na nagluto iti pagarmusaran, tatang. Aywan jak ngamin kaya ta mabisinan ka mapan di pagadalan. Tatang, Alag tukaw kalitan tamangang kan. wan tatang. Adda ka matgayam dito anak katugaw. Ite ka pa isapsapulin ha, Risa. Ni, si kamit gaya marandi. Apa ya sapsapulan na? Kwa? Awan? Kaya't ka lang nga makita. Anya? Saan ka ngamin anak kita di kalman dito pagadalan? Gaputa sana kasimrek. Adda ngamin na panak. Randy, Adda ka di pa klase mita, Risa? awanan. Ornosek lang dagito'y gamit ko. Kalpasan na, agawin akton. Kwa? Adda ko mapay pangawisakan ka. Sa dino?
Inta mga ni ti restaurant. Ay na, pasensya kan, Randy. Naskin nga agawid ak adagos kalpasan ti klasik. Mabita lang mo't amangan. Please. Randy, Agpakpakaasya, Krisa. Mabalin ka di akaduain na kamapan mga ni ti restaurant. sige man lang. Tapno saan ka gumura kanya? Oh, yes! Dati kayat ko kang Karisa. Di ka matanagan. Siyak naggastos. Ken itulod kan tumata ni Jabalayo. Ay na, kabagays. Itay kapay apumanag na dito'y paraangan niyaw. Apay aya. Maliman, di pala nagawid ni Risa nga anak ko, kabagays. Ang mga no dapay klase na, kabagays. Di ka kadiunay agdandanag. Wala nga nakasangpit kumani ti kasto nga oras. Sa dino nga tinapnapanan na. Kasla dinak dengdenggen kabagis ruting. Ang mga no dapay di pagadalan. Iso asaan pa'y anakawid. Ay, kabagays. Agawid tulat ta, numalpasan ti klase na. Punasam ka di day ta panagdandanag mo, kabagis ruding. Apay nga itakala nga sumangpit, Risa. Sumipngitan. Pasensya kayong tatang. Saanan ang maulit? Agpapaaram kan sa mo di pagadalan yaw. Tatang, Gumarang ganjang kamutan. Agpudno ka man kanyak. Napan ka ka din nakidait. Iswa simangpit kay ti 10 oras. napan kami lanangan iti restaurant kini Randy aka adanak, tatang. Kuna kung kahit nga damading aramidam. Lalaki mo gayam ti kakuyog mo. Isuan na sipngitan ka na nagawid. Tatang, Ay, Risa di ka agar-arami di ti Jack kaya tapno nasaya at kamot kanyak. Ha? tatang. Tandaan day ta. Wen, tatang. Apay anak uli magkarisa. Nagliday ti rupa ma. Apay ka di. Kwa, awan day ti Randy. Di naklatan ikaskaso. May papan ka di kin ni tatang mo. Iso analiday ka manin. Wen, Randy. Inong tanak ni tatang, idinasip nga tanak anagawid ije balay. Pasensya ka na. Siyak tiga po na no apay ngayon tan na ka. Di mon panunutin day jay. Istrikto lang amin ni tatang ko. Di na kayat amarabyanak nga agawid. Mawata, Krisa. Sige mapana kon iti sumaro no a subject ko. Sige. Aganan nagkarisa. Basit lang na panaguray. Agturpusin ni Risa nga anak ko, kabagays. Nasaya at nukasta kabagays. Makunak taon nga da nagbanagan dagiti bambanog kao amang papaadal kang kuana. Kabagays. No si bibiyag pa'y kumaday di asawak sigurado ang maragsakan nitan. Gaputa, dandanain ti pa nagturpos ni Risa iti kolehiyaw. At danton maestra nga anak mo kabagays. Ay, wala. Kan ka na kamay. Awan ton timang tagtagibasit ka na tayo. Kaputa, adanton maestra nga nakao. Kabagays. Isu nga anusak matyag trabaho iti talon kaw. Tapno da pangalagi ti gastusin di anak kaw nga agadal. Sumagmamanulangan na bulan. Agturpos tayo iti kolehyo, Risa. Wen Randy, maragsakan lakit din ni tatang numadanon day takan nito. Agkuyog tanto matla nga ag-review. Kaya't kung amin adwata ang makapasay ti board exam. Si kaman, kayat kumat-data, tapno adda kadwak nga review. Risa, di kanto ko magbalbaliw kanya ka. Ni, apay ana ibagam data. Amkak ngamin, nga mga numaysakan to na may strakat, malipatan lakton. Si ka talaga. Agkakanap dagiti ibagbagam. Apay ko mamalipatan ka. Ken may sa, agpada talaang iti kurso. Saan aday tati kayat ko asawan? Ha? Ang mga nagbali itong tiriknam kanya kas may sana singadagayam mo. Mabuti ngak ngamin. Ang mga no, di nakton paganano.
Ay, jak maawatan dagiti ibagbagam, Randy. Sana ko nagpalpalikaw, pay. Ma'am. Nalablabos pa yung gayam ti pangibilbilangakan ka. Anya? Ay ayatan ka, Risa. Randy, Pakawanan na kumanon e bagak daytoy. Ngan, dayta tipod no marikrik na. di nakman rabakan itikas na. Ni, saan? Saan ka rabrabakan? Talaga nga gayatak kan ka, Risa. Kablawan ka anak ko. Nakaturpos ka ni di kuleyaw. Tilangan pa nag-board exam mo ti aramidam tapno nan anay kan a maestra. Agyaman nagtatang. Di kag danag anak ko. Igastusak ti panangalami ti board exam. Ipampanakil ka dito lugar tayaw. Tatang, Wen, kahit gaputan nakaturpos kan. Parchik mo't aja may sa akal din kao. Imbagla pagsasanguan dagiti kakabagyan tayaw. ana, da kayo latta ti makaam mo, tatang. Aw, adto ti kwarta nga ramata mi ti panag-review manakaw. Nailalay nga muain. Wan, tatang, katagyaman na ka. Mangnamnama kayong aramidat ti amin. Tapno maipasakto ti board exam ko. Na, day tamad di kayat ko ang mga gananakaw. No may sakan to na maestra. Napintas taon ti panagbiag ta. Wan, tatang. Kahit sa dinaw ti kayat mo apag-reviewan ngay. Ijay syudad. Ado ti review center ijay amabalin ko apapanan. Si kalata ti makamaw. Asa na balay, ta itid kumit ti kwarta ka sa pulam. Nakasagana ka din ang mapan iti review center? Wan, nakasagana akon. Manugot ka din ni tatang mo nga syudad ti papanam? Wan, Randy, impakadak matlaking ni tatang ko dayta. Nasayat nga rod ano kasta, Risa. At daan mo ka mabalin mo apagabangan bayat ti panag-review. Kasta ka di? Wan, Risa. Isungawan ti rumbang a pagdanagam. At dagaya man ijay syudad ni Risa, kabagay. Ay, wen ka ba guys? Napanag-review di ka na kami kay syudad para iti kinamaestra. Ay no, maipasa ni Risa ti board exam. Naan-anay iton a maestra ka ba guys? Ay nakabagay. At damot lang ang nagbanagan dagiti bambanugmaw. At dantumuten kaanakak a maestra. Ay, wen ka ba guys? Maestra ko naman. Mabayin tumit na dagiti karuba amang lais kanyak. Rabien ka ba, guys? At da ka pala dito'y paraangan a nakatugaw. Wen ka ba guys? Pampanunutik lang ni Risa nga anak ko jay syudad. Kumusta nga tan ti pa nag-review na ijay? Ay nakabagay, sigurado nga aramiden ni Risa ti amain. Tapno makapasanto iti eksaminasyon. Agbalintun a maestra ti anak mo. Ay, rumbang lang nga ramitin na ti amin tapno makapasa ka ba guys? At down tinagastos ko iti panagadal na sika. Dandan ni Jack pa yun agina na. Tapno laeng adamited ko apang matrikula na. Talagang amin na kayat ko ang makaadal di ka anakam ka ba guys? Ala, sumrag kakit din di tabalay mo kabagis. Rabi iuna yan. At da ka pala dito'y paraangan niya ngagpampanuno. Sa anak pa yung amin ngagtuglap ka ba guys? Ala, yun unamlatan ti agawaid. Sumre kag tulatan di tabalay no madamdama. Ado ka di mo't lang tinaadal mo ije syudad iti panag-review manakaw. Wan, tatang. Ala, mangtedak tumanin iti gastusan para iti examination mo. Agyaman nagtatang. Adon tirigrigat yo kanya. Maasyanak pa yun kada kayo. Ay, di mo bang panunutan day ta? Pag-rebelak nga ma'am, ti mangpaadal kang ka. Tatang. Saan ka mabambanong nagtrab-trabaho iti talon ka o basta damited ko kang kagastusan? Tatang. Alagi na nakananak ko. Amo ka na banog ka naggapaw jay syudad. Kumusta ka ba, guys? Napan ka din nag-exam ni Risa. Wen ka ba guys? Nasapa itay anapan nag-exam. Sigurado na makapasa ti anak ko ta. Nagdala ni ti review center.
Dakol tinamnaman na makapasa ka ba, guys? Nasirib kay anak mo. Natawid na ati kinasirib ko kabagays. Ay. So apat siya ka makapasa niya anak ko. Ka ba, guys? Iti saan ngagbayag at danton maistra nga anak ko kabagays. Kumusta ti kalkalpas nga exam, Risa? Madandanagan na, Randy. Orisa ka rod. Agpada tayo ti marikrik na. Masapol ang makapasata, Randy. Pampanunutag ngamin ni tatang ko. Adun ti sakripisyo na iti panagadal ko. Iso arong banglaang ang maipasak ti examination. Risa, Maasyanak launay kinitatang ko. Dandani saanan nga agina na nga agtrabaho ijay talon na. Tapno at dalamayawat na kanyak akwarta. Risa. Na nga tumatara pa ko para kada kami kinitatang. Kaya't ko ti makatulong kan ko na. Resulta lang ang ti maur uray Risa anak ko. Mamati aklaunay ang nakapasaka. Wan tatang, urayan tayo lang ang ti resulta ti examination. Itapay laeng kablaawan ka na nakaw. May sakan to na maestra. Di kaya't kaw, dito'y kalugar tayo nga gisuraw. Tatang, Well, hindi paniknik mo man ka nagitimang lalais ka na tayo, akabalan tayo mati agbiyaga na namay, sana pasig arigat, ti mapadpadasan tayo. tatang, Ay, maragsa ka nakmait, gapota addanton anak ko, ang maestra! Ha? Ano si kaya sa wanda ito, Risa? Awan ba't tinagan mo itilistahan, lagi tinakapasa ang maestra? Saan ka nakapasa ang maestra, Risa? tatang, di kay ko magpungtut. Inaramid ko mati amin tapno makapasaan. Anya kay naramid ti amin, nasasawam? No, naramid mo ti amin, dad na kumanagan mo itilistahan, lagi tinakapasa. Baka wanendak no pinaay kayo, tatang. Jakmat na gaya tanda ito. Di ka man nagsangit-sangit dang nga. Nagdakal, tinagasgastos ko kang ka. Pinagadal kay Diyos tao. Ita, kastoy, di subad mo kanya. Baka wanendak, tatang. Pakaw-pakawanan, pumanaw kang salbang. Ang mga nudyak makapagtipol kat madangran kamay. Pumanaw kan ko na, kat saan kan nagparparang kanya kiti kaanuman. Sige, panaw! Ay na ka ba, guys? Saan arumbang a pinapanaw mo ni Risa? Saan namot anagayatan asaan ang makapasa iti kina maestra? Anya saan ka no nag-review-review pa'y? Pinainak isarumbang lang kang kuha na ti mapapanaw ka ba, guys? Anak mo ni Risa ka ba, guys? Di ka Maawatan man ko sumanauman dita ka ba, guys, Delia? Awan mo tinitulong mo kanya ka ng paadal ka ni Risa, ka ba, guys? Kababain ka dagiti karuba, asaan ang nakapasa ni Risa iti kina maestra. Ay na, anya lang di ko na enda, di bagbagada, nga awan ang muna, ababab. Isangit mo na Risa. Tapno malagan ang tirik nga. Kasano akitan, Randy. Pinapanaw na ko ni tatang ije balaymi. Di kagdanak. Adda ka tumulong ka nga. Randy. No kayat mo, agnaid ka niti balay ni. Kasaritak ni nanang ko. Anya? Nakapasaak kas may sa teacher, Risa. Matulungan kay ti pagparparikutan. Ulitek. Nakasagana ka tumulong kang gagaputa. Ay ayadan ka. Randy. No saan ka man na nakapasayta? At dapay mat sumaron na agundaway. Tulungan ka, Risa. Randy. Amok nga naramid mo mati amin. Mamati ka na sirib ka? Iso di ka mapukawan itinamnama. Patsak, makapasakan tumitlaang. Randy. Saan pa yada ito tigibos ti amin? Adan tupay na pintas agasa, nga uray kang ka. Makataunan, tinapalabas, manipod, pinapanaw ko ni Risa nga anak ko kabagays. Ay na, agbababawi ak, itiday dyan ngay naramid ko. Mailiwak pa ikit din kan kuha na kabagis. Ay na ka ba, guys?
Di ka kayat asideran. Ita, naamiris mon abid daw ti panang papanaw mo iti anak mo. Kabagays. Nasingpet ni Risa nga anak mo, kabagis. Patyak nga agawid tumutla ang dayjay. Ay na, sapay ko maa kabagays. Agkararag kakitday nga agawid ni Risa. Saan nga amo ni Risa tagimula iti sakit tinakam. Mamati ak nga agsublimot la dito'y lugar tayaw, kabagays. Oh, makitam? Nakapasakan iti may kadwagon daway, Risa. May sakay ta na maestra. Agyaman naklaunay ititulong mo, Randy. Sigurado ang maragsakan mo't itan ni tatang ko. Anyang aro ti panggap may ta? Agsubli akon iji balay mi. May samot tan atawan ajak nakita ni tatang ko. Mailiwak mo tan kan ko na. Si kalat ti makaam mo, Risa. Ilawlawag ko kan ko na. No apay asa anak ang nagparparang iti makatawan. Kaya't ko ngamin ang maipamaysa ti panagrepasok. Ha? Risa? Anak ko! Wan tatang, siya dito eh. Ay, nagyaman na ang anak ko. Nagsubli ka ba't laingin dito'y balay? May iluwa ko na hanggang ka. Pakawanin na anak ko. Tatang, di kay agpakawan kanya. Maawatan kayo. Nagawid ha. Taipakaamok kada kayo amay sa at itan anaan-anay ang maestra. Anya? Maestra ka itan? Anak ko? Wan tatang, naipasakit may kaduagon daway ti board exam. Iso nga awanan ti rumbang apagdanagan niyo. Ay, nagyaman na, Diyos ko. Sa anak anagimula iti sakit tinakam, tatang. Nagbalin akarit kanyak ti amin. Da kayo tinagbalin nga inspirasyon ko. Risa, anak, pakawanin na ko, ma. Ay na tatang, lipatin yun dali jay. Agyaman tayo kit di iti apo. Gaputa dinengeg na dagiti kararag ko. Amaton oy ko ti arapaap ko nga agbalin anan-anay a maestra. Wen anak ko, ay na, professional kagaya man. Nakaragrag sa kak para kang ka. Kahit naiulitag-tagkid daw iti pamakawan kang ka, Risa. Sakripisyo ti kasapulan, tapno magunod mo, ti arapaap mo. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Macy Malu. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Hello! Welcome again to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta kayo? Sa bali man na napakasaritaan, wano istorya ating kami patangatang ita, ngam sakmay na, ituloy tayo manantag shout out. Kaya't no diyo pa'y mga ganda gitinagan nyo, pakianos yung aurayan, tayo nainutan tayo nga ibasa dagitinagan nyo niya. Hello kani Madam Rodalina Sagid, ni Gloria Bibat, ni Jovita Bumanglag, ni Ma'am Venus Tapia, ni Teresita Dokusin, ni Sonery Lipadan, ni Alejandro Selga, Pedro Pablo, Carmela Hernandez, Eusebio Vilma, ni Jonalyn Salazar, ni Michael John PH. Intay nga rodandanggan ti episode 157. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Kasano da ito yan? Awan kwarta tayo na paggatang iti abuno. Nas ka na may kanan iti abuno di mula tayo. Ay, day tangarod ti pampanunutak lakay. Parikot itano sa dino ti pagutangan. Padasum nga tama pan umutang kada tatang. Ay mga noda kwartada. Barang adda ati maipautang ni nanang. Sana balay. Mayadan tamot lang apaman nga da kwarta tayo. Wan lakay,
Mapanak numalam ijay ayan dananang. Ay na anak kaw, pasensya ka na. Ang naranam mga awang kwartak ita. Ay, kasta ka di tatang. Di matangak namin iti agas ko iti kalman. Kaya nabasto dito balay. Ay, isungawan na bate iti impawit ni Manang yu Adina. Ay, kasano day to yun? Awan at talaga ti mausar mi ijay garden tatang. Kasapulan ng jay mula mi ang maikan iti abono. Kastaya. Ay, padasamat ti mapanijayan daaning mo adjuve. Barang ada mautang mo kang kuwana. Wan nga agpaysoan niya. Alaman nga ro tatang. Mapanak man ijay ayan ni Jovi. Naimbaglaangan at dapay na bata kwarta mi manang. Kasta ka di ading ko, ay naagyaman ak unay. Awan at talaga ti amok apagutangak asabali. Manuaya ti kasapulan yo. Uray 5,000 kumaading. Ay, sige. Pautangan ka manang. Ang saan ko maunay ang mabayag tani. Kasapulan mi mutlaang. Nang runa itatamadamamat lang ti trabaho mi iji garden. Wen, di ka madanagan. Kalpasan ti do alawas, bayadak matlaang. Sige, mabit lang manang. Inakalaan ti ututangam. Ay na, agyaman ak unay ading ko. Ay, naibaglakit din tada na ipautang ni Jovi, lakay. At damat lang maigatangan iti abono. Nasayat no kasta. Sana bale, kalpasan ti trabaho iti garden. Inak makitrabaho iti ayanda parinardo. Wen imbagla pagbayad ta. Wen, awan pagdanaga mi ti dayta. Siya ti makamu amang bayad iti inutang mo. Yugmungro din Siya kunti mapan agorder iti abono. Naimbaglaangan at nadanon kayo manang. Bayaw, umay ko kumasingiran ti kwarta nga inutang yo. Ha? Kasapulan mi nga minan, iso ngay mayak. Paggatang mi kuma iti spray mi iti mula mi. Ay na, pasensya kan Jovi ading ko. Awan pa'y matkwarta mi ita. Wen nga ro di hipag. Pudno, ti kuna ni manang mo. Diyak ba nga min nagsweldo iti pagtrab-trabaho kahit. Ay, kasano nga ron ngay? Kaano ngay ngagbayad kayo? Ay, umay kalangan inton sa badaw. Sigurado nga danton kwarta pagbayad mi kan ka. Anya kamutan. Kasla itarayan mi ti utang mi kan ka, Jovi. Ha? Agasam, dito'y pa'y atalaga tirsena ti pang siniram kanyak. Unay kamutan. Ay, pasensya kan manang. Mapanak ko maitay di balay yung nakita kamot dito yun. Iso ngay bagakon Makauray ka kumamot Saan mimot nga itarayan ti utang mi? Apay nga ron ngay makapungtot ka manang. Agsingsingirak lang mat. Kan may sa, imbagayong agsubli akita nga alda. Awan pa'y nga rod kwarta mi ita. Urayom latan asyak ti mangitulod iya balayo. Apay, anya ti makagapo ang nagsinungbat kayong agkabsat, kumari. Dayjay man akabsat ko. Di na lang mailugar ti panagsingir na. Iso nakapungtuta ka. Ay, kasta. Ay, unay ni Jovi. Gaputa po pintas ti adda panagbiagda. Adadamutin at umangtangsit da. Ha? Mabayadak tulaang ti utang ko kadakwada. Ha? Ultimo, jakon maulit ti umutang kadakwada. Iti kasta. Maliklikan, ti di pagkinaawatan, may papan iti kwarta. Kunakon kat. Itatasingiram ida. Isuda pa'y ti makapungtot. Ay, wan nga ron Siyak ti nagpautang. Siyak pa'y ti dakas. Una yan ni Manang Lani. Dayta ti parikot kadakwada. No singiram, ado ti sa uda ang makapasair itirik na. Ay, wan nga ron Lawlawan ko na nagpautang. Naasyanak mat nga minidimay day di balay. Agpakpakaasid Numaminsan, amumton manang. Ay, talaga saan da na makaulit ading ko. Ultimo damot na. Jay tupay kwartak abinulod da. Aging gayta, di da pa'y binaybayadan. Ngamjakon siningir. Gaputa para mat iti ka anak kak tinangaramatan da. Sumobsobrada mat. No saan lang agapo kadagiti anak da. Singirak kumaidakot. Nala, baybayaan mo Jenny. Tulong mulatan kadakwada. Tunggal sumro ti sakit jay inaon nga anak da. Awan mo't sabali apagtarayan da. No saan ada kayo nga agasawa.
Ngam no saan da ka sa pulan ti tulong? Nalabas ti pa nagsasauda. Ay, day tangarod ko mati panunutan da. Ang amala, baybayamon. At dan tulat ta panawan ama panunot da ti biddot da. Kung namalan sana mabayadan ti utang. Unay ka da kabsat mo. Di dala makaururay. Kunamitlan nagdakkel agatan ti utang takadakwada. 5,000 lang mo't. Malak tulat ti sweldo kiti pagtrab-trabaho. Mapan ko man bayadan. Amang ano iso, ti di da pakaturturugan amang pampanunot iti utang ta. Wala kay, syakton ti mapan agbayan. Ay na, amom, nalabsa kay di Gardinda Jovi nga gasawa. Wow, naglawa ti Gardinda si ka. Ha? Nasurok sa amay sa ektaryan di mulad da. Nalawa ngam nababamot ti presyo ti kamatis ita. Iso nga awan mo't lang. Anya? Ay na, blessing para kada kami anababa ti presyo ti kamatis ita. Tapno makisayan man mati kinapangasda nga agasawa. Uray ado ti tao, agasam, agsingsingir da. Ay na, unay kan. Aging gaita, nasakit pala tinakam mo. Gapo iti parang singer da kan ka, Jetersen na? Ay na, iti kano man, jak tumalipatan da yung inaramid na kanyak. Nagsakit at talaga tinakam ko. Anya, kasta tinako na ni Manang mo alanay. Wan tatang. Saan lang nga day abakla tinang ibagaan na iti kasta? Apakaragsakan da kanuta na babati presyo ti kamatis ita. Anya, ay una yan nilanay. Kasla di na pampanunutan dagiti isaw-sawang na. Wan nga ro tatang. Dakas nga apal day jay. Isu akas jay ti bagbagada. No agsakit jay anak da. Dama ng Jovi akanayon ti pagtarayan da. Ngam ita, kas jay ti bagbagada. Bala, bayam, takasaritak to nila ni may papan iti dayta. Sana nasayad dayta kay bagbagana. Anak kaw, saan na nasaya at dayta nga aramidam iti kabsa mo? Sikat tinakautang, isuarumbang asikamot at tagpakumbaba. Ay natatang, amok asyak tinakautang. Ngam saan kumamat akas di ater aramidan ni Jovi. Ha, agsinger, iti kaadwan ti tao. Sinalodsod ko ni Juve. Pudno asiningir na kay J-Store. Ang nasaya at mat ti panangibagana. Di na mat kanimpig sa ti panangibagana tapno manggag ko mati adwa tao. Ulbod at talaga day di babae. Nagado tinakangag. Day tati parikot kan kakait. No singirin da kasi kapay tagsakit tinakam na. Panunutam kumamat at tunggal adag sakit kada kayaw. Wanog kasapulan kayo iti tulong. Ket da Juve nga gasawa ti kanayon nyo pagtarayan. Ay natatang, manipod ita. Saan kami nga agkidaw iti tulong kadakwada. Ngamin, nagsakit pa'y latinakam ko nga aging gaita. Gapo iti panang sir na kanyak ijay kaadwan ti tao. Anya? Ay na, di mano nan kanyak day taasaw ni Manang Lani, tatang. Ay, nagbita di manon kanyak. Taado tinang ibagaan na. Apakaragsakan da kanuno na babati presyo ti kamatis. Juve anak ko, agpakumbaba ka kumalata Aw-awatem latan ni Manang Mau. Di kay madanagan, tatang. Awan mo't madingar aramid kadakas kadakwada. Kan may sa, awan panggap mi nga agasawa amang balis kadakwada. Sana bale, taitatan na babati presyo, saan kami pa'y mat nga agap-apit. Kat sapay kumaa, tenton madanon ti panagaapit kat nguminan ti presyo. Iti kasta, da kami ti madaan iti bendisyon. Ay, nasaya ati kasta panunot mo, anak kaw. Sapay ko mga road takasta. Nay, anya na kita imit mo, anak kaw. Kasla grocery, Mike. Ay, uwan tatang. Nag-grocery kami iti asawak para kada kayo. Ay na, agyaman anak kaw. Ay na, pag isaw, awan na bastumi ka ni ading mo dito balay. Ay, kastaya. Nala, adamin dito ti kasapulan nyo. Apay nakalako kayo na ay tinatangyaw. Ay, uwin tatang. Kat, ay na, maragsakan kami. Natsambaan mi tinangin na presyo. Kastaya, ay na, ay, nagsaya atan anak kaw.
Ay sos, mayat ti parabor ka da kayo ah. Wan tatang, isa nag-grocery kami para kada kayo. Oh, lakay. Intad ka din ni Manong Jun ti bayag tinatang nga impaw itay di kalman. Inted na nga. Anya matan ti kastoy. Akong payagas ti bandog met. Anya? Kayat mo asawan, nababati presyo ti repolyo ita? Imbag pa kita ginatang da, uray na baba. Ngamin, ako na ni Manong John, nga do ti imbaklod na anatang dagiti paada tayo a farmers. Tanababauna ti presyo. Anya? Kasano da ito yun? Awan lang aro din maigatang iti abasto. Nautangan tapay. Anya, matay. Kasano da ito yan lakay? Imbag ano ang pautang pay ni Ros igi istor na. Kat nagadun nga utang taas saan tapay anabayadan. Kan may sa, naibusin ti agas ni Lloyd. Saan amabalin alumangan nga agtumar. Hello? Hello lakay, agawid ka kumaitamot lang. Apay? Ni Lloyd, simrumanan ti sakit na. Nas kanya itaray ta ija ospital, itamot lang. Limita man ti bibig na. Anya? Ay, sige, agawid ak. Kasano da ito yan lakay? Awan pa'y apulos ti kwarta tayo. Awan ti maayaban amangipan kada tayo ija ospital. Unirod, awagak ni Manong John. Nagibiyahe mo't gamit tinatang. Kasta ka di. Lakay, ada lumabas alugan. Da Jovi nga agasawa. Oo, napasok. Dapan paraan. Agyaman ak unay iti panangituludyo kada kami dito ospital ading ko. Ay, awan na nyaman naman ang lani. Imbaglangan ata naranaan da kami alumabas itay. Wen nga rod, naawan kayo. Yaklamon. Awan ka di kwarta nga aramatan nyo, manang. Kinapod noon ang ading ko. Agparparikot kami ita. Gaputawan apulos ti kwartami nga imay dito ospital. Ay, kasta ya. Mabit lang nga ron. Adoy, naimbag lang nga aramatan nyo dito ospital, manang. Ay na, agyaman ako na ading ko. Agyaman kami unay ipag. Ay, awan anyaman na. Kasta talaga tagkakapsat. Agtitinulong no maipapanitirigan. Tulong mi day kada kayo. Iso adi yun panunutan. Ay, wan gayam. No ma-discharge kayo, umawag kayo laang. Tada kaminton timang sukon kada kayo. Ay na, agyaman ako na ading ko. Jovi ading ko, mababay inak kada kayo. Ngam imayak lata, gaputa kayat ko ti agkid daw iti pamakawan kada kayong agasawa. Aklunak nga ado tinagbasulan mi kada kayo. Ngam pagyaman ako unay, gaputa nagtali na adlat tati kinasaya at yu kada kami. Manang. Naamiris min dagiti bidot mi ading ko. Gapu iti kasdian na pasamak iti anak mi. Anaira na nga awan apulos ti kwartami. Ay kat nasayata ano na amiris yu day tamanang. Ang awan day jayan? Saan yun napanunutan? Pakaragsakan mi unay ti tumulong. Gaputa marik nami agapoy ti panang tultulong mi iti tattao. Sumangsangbay mo ti bendisyon kada kami. Pakawanan na kumaading ko. No naasika iti padam a tao, nalukay adumteng ti bendisyon iti biyag mo. Ngam no makasarili ka, umadayo mo ti grasya kan ka. Bueno gagayam, hindi tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agyaman kami. Naimbag ka naragsak ngal daw kada kayo amin. Welcome again to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Salamat iti kanayo nakadayo apan ang ururay kadagiti uploads tayo at drama. Kat sakbay tintay pa nagdrama manen, ituloy tayo manen tag shout out. Kat ininutan tayo nga ibasa nagiti shout out papagayam.
Hello kani Madam Marina Bagcal, ni Ma'am Geraldine Laroco, ni Ma'am Madeline Agaran, ni Ma'am Ursula Lansang, ni Linsky Tolens, Jacqueline Nofis, Joseph Asuncion, Jonalyn Rico, Castaneda Floresma, Valenzuela Jeline, Rita Angela Vlad, kani Lydia Kilingkin. Hello kada kayo amin. Intay nga rodan danggan ti sabali manan nga episode dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Marigatan ako nga agbayad iti renta ti balay dito'y Bagyaw, Faylay, bakit? Anya nga tano agawid talangan ni lugar may. Sikaman, Agsapulaklangan iti sabali a panggida ki lugar may. Kabaulak mo't trabaho iti construction. maawatan ka. Ti desisyon mo ti masurot. Kan may sa, awan mo't natalgad apanggadan ka dito'y Bagyo. Inton bigat mo't lang agawid tan iti lugar may. Makamulitan, tinapatag. Saan tanton nga agabang pa iti balay. Kat, adda nga rod pag naedan ta iti lugar yo. Makisaritak pailaan ka dagiti kakabsat day ditatang ko ang makipagnaig ta pailaan ka dakwada Lakay. Day tati pangadeng ka, Faylay. Saan nga umdas ti matmat gadak dito'y Bagyaw? Iso nga agawid talangay ni ti lugar may. Nasaya at matanagawid kayon dito'y lugar tayaw, kanakan. Nabayag mat apanawan ti panagtali na udyaw jay Bagyaw. O nantay, agpagpakaasi ag makipagnaid kami pa lang kini Feli nga asawak dito'y balayaw. Sana parekot da ita, baro. Kabsat ko day ditatang mo. Iso nga awan ti pagparikotam. Agyaman aklaunay, antilinay. Kat, nangan kayo ka din. Saan pa, antay? Kinapudno na, mabisin kami ni di asawak. Wala mabit lang araw ta inak agluto iti kanan niyaw. Inak man kit ditiliwan di kakaiso na manukaw. Agyaman aklaunay, antilinay. Bukas ta si Mang Pedabong kanti asawa na dito lugar tayo kabagais. Wan kabagis. At dada itay jay balay ko. Nangina ka nung aming no agabang da jay Bagyaw. Iso ngay may na dito'y lugar tayo. Kastaya. Mapanak man nga ro di jay balayaw kabagais ta nakman kita ni baong akanakanta. Ay katuan kabagis. Mapankalat ta. Ingkamot iliwan ajay ka nakanta. Ay wain ta na bayag panawain ajak nakit kita. Sa nga pulon sa tawanan. Ay na, maragsa na ka makakita man kang kabong kanakan. Kastak magkang ka, Uncle Sianaw. Kasla, saan kayo alimakla kaya, Uncle? Ay, lima kayo mo na tao na. Nagano tao bang kaon? Sana maglawalim makay kayo, Uncle. Kaing ingas yung launay na di tatangkaw. Kasaya. Ay, kabsat ko nga raw di kayong ingas kao. Ay, kahit awan ka di pa ti anak yaw hindi filay. Ay, awan pa, Uncle. Anya? Siyak, dadda parikot na, Uncle. Isong aging kahit, ha? Awan pa ilang ti anak mi. Ay, kat makabukal kay tulat ta, barok. Agkararag kayo kanya po Diyos, tapno paraburan na kayo iti anak. Uncle, Wen kayam, no kasapulan nyo titulong ko. Umasidag kayo laing kanyak. agyaman na, Uncle Siano. Di kayak babay ni kasawa mga umasidag kanyak. Uray no nakurapay lati pa nagbiag ko. Damat latamakan ko Uncle, Ado, timulak ka natay ng jibangkag kao. No, kasapulan nyo ti sidayaw. Ingkailat ta mga lay jibangkag. Lakay. Doon alawas ta dito'y lugar yo. May ibos matan ti kwartata. Awan ka di pa'y nasa pulam at trabaho. masadutak nga agsapol iti panggadak, Feli. Saan tamot nga agparikot iti makmakan dito, Gaputa, adumot iti Uncle Sianaw. Kan makipangpangan tamot dito'y balay ni Antilio na yun. Kababain, lakay. Mangnamnamatalatan ka dakwada.
Anya kumangit ipagbainam kat kakabsat mo dahil ditatang ko daan tilyuning ka ng kalsyanaw. Uray pay. Kan may sa, awan mat pagsapulan ni Auntie Luning. Agtartarakan na ang iti baboy. Kan makiburburas na ang mat iti mais. Relax ka dilaang bakit? Di ka kadiunag dandanag. Uray no awan ti panggadag at damat pagdawatak iti makmakan. At dapay gayam bakanti alutin ni tilikudan ti balay ang kalsyanaw. Ay, wain, baraw. Diyak na mulaan, daytay tinatanggap po ta. At damit tan di bangkag ko asok kaya. Kaslamayot amulaan ti balay ang kalsyanaw. Ha? Anya ti kayat mo asawan, baraw. Mabalin ayamit nga imulat ti balay. At ti kahit ko asawa ng kal, no mabalinak nga agpatakder iti kalapaw ko dita. Ha? Total, bakanti mo't day taluti mangkal. No, palubusan nak nga agpatakder iti kalapaw ko dita, di agpatakderak. Ay, sana parekot na ita, baraw. Mayatak lata. Patakderami di kalapaw mo no kayat mao. Ay na, agyaman na kang kalsyanaw. Wain, kay ikaw. Agala ka pa iti kawayan di talikod Ay na, agyaman na kang kal. Palubusan nakpay gayang magpukan iti kawayan nga aramatek iti kalapaw ko. Agaramid mat gaya man ni Bong iti kalapaw ijay likodan ti balay mau kabagis siya no. Wain ka ba guys? Nakisarita kanya ka patakderan na iti kalapaw jay bakanti alutek. Imanugot aklatan at wambut sabsabalay. Kaanakan tama. Sa bagay matkit di kabagays. May mayatay no dabukod da pagtaingan iti asawa na tapno marami damot ti kay kayat da nga uray kalapaw laeng. Ay katuan sana balay. Tanalaing mat a karpintero ni Bong. Amuna tar aramidin na. Wain ka ba guys? Sa may sa nabayagan a bakante na jay alutay. Nagsamagpaikid din nata, jak maruruutan, jak madaldalusan, ang mga no pagumukan pa ikati ulagan Mala, nasaya at mat nga raw, no agaramid da iti kalapaw da. Tapno lumasin da nga agasawa, tanay awanon ipakan ko kadakwada kabagays. Ha? Manipod si mangput da, siyak ti gumatgatang iti kananda. Anya? Jay matarak ti gatgatangan ni Bong. Imbes kumasi daan wano bagas. Ayun na yan. Jak ang makas tagayam ka ba guys? Di mo amo tadi mo mat ida mabambantayan. Nalaing mat gayam nga aginom iti arak ni Bong. Ibusan na dyan may sa ating ngadan. Anya? Kasladano nga inuman na dyan arak kabagis. Dinsa pa yun agangos. Nagbiit mo nga naramid ti kalapaw mo, baong barawk. Kasla kaano lang ang patakder mo. Wanang kalsyanaw. Mabalin min apagnadan ka ni Felay. Ay kahit mabalinin ata nalpaskat nga rudan. Nagpintas a kalapaw, tinaramid mo. Nagdalos pa yan ti arubayan. Wanang kal, nagtinulong kami nga agasawa tapno madalosan ti arubayan. Aya, Tilaang parekot ang kal, awan ti kuryente may. ay huwag nagpaisaw. Ay ka ano sa inyo pailang tiyag silaw iti lampara Tinapatag at dan bukod yaw abalay. Humakid yan kal, ayun gayam. Pabuludan dak man pailang iti bagasyaw. Isublik mo't ladagaw sa paman ang makasapulak iti panggadak ang kal. Ay wala baraw. Ikan kayaw iti bagasyaw nga gasawa. Agyamanak, Uncle Siano. Kanayon mat nga awan di tabalay da ni Bong kabagays. Napan iti trabaho na kabagays. No kasta, at dan trabaho ni Bong. Adan, simrek karpinteraw iti may patpatakder abalay jamyanan. Kasta ka day kabagays. Wain, dakla balay jay patpatakder daga po ta balay ti Hawaiano. Nasayat mat nga raw, tadan panggadan jay kaanakan ta kabagays. Napanan ni Bong Filay. Saan pa'y asimangpet, Uncle Siano? Ay, malimang.
Ang di pa nagawain. Ay, sigurado anabartak manan no sumangpot, Uncle. Nalang magayam nga aginom iti arak di asawam. Wan nga rod, Uncle. Sabali pa'y mat nga rod ti ugali na numabartak. Ha? Anya di kayat mo asaman? Napudot ti ulo na numabartak, Uncle. Kastan ti ugali na, uray idi adda kami pa'y ije bagyo. Kastagayam. Itala nga namwak na itaa. Nadaan nga agpaiso iti trabaho. Ang bigastos naman iti arak di sweldo na. Uncle, Damot gayam sana nasaya at nga ugali ni Bong. Igatang na iti arak, ti matgadang na. Nagalasan. Isaga na kung dagiti awita kaya bangkag kaw. Mangal dawak tumatan ni Jay. Psst. Psst. Ha? Asino siya bang sit-sit-sit kanyak? Adama nagang kwa. Ay! Sigala kay! Umasidag ka man, Litaw! Ha? Nagbastusin ni Bong. Iso magayam ti mang sit-sit-sit kanyak. Umasidag ka nito ko na! Tiyawanan ba'y na Bong? Paiman? Awan matay respetom kanyak, Bong. Awan babayin mo ah. Sigala kay kun kunamlat tamat ng kanyak. Relax! Di ka ka din akong ungat, Uncle Siano. Kastagayam to galim, numabartek ka. Awan respetom. Kunak no nasingpat ka. Pasensya ka, Uncle Siano, ha? Lambing ko lang kang kadita. Panyalambing nga sasawab. Uncle, dumawat ako may ti pulutan. Naibos nga minan ti pulutan ka. Sinalbag ka. Siya payasan nga inom iti arak ti pagdawata mi ti pulutan. Maturog ka kay Dave. Tanay, nabardak ka. Kasta timbagakan ka ni Bong kabagays. Wen, kabagis Leonine. Nagalas magayam ti ugali na numabartak. Awan respeto na. Na tiawanan bain abong. Awan utang nanay baganakam. Imanugot ka ngagpatakder iti balay na iti solar mo. Ngam kasta tar aramitan na kan ka. Mas dawak nga raw di tay sit-sit-sitan lakan. Awagan na mulatan tinagan ka. Lakay siya daw. Kuna na kinay. Kay ayan na ngay nga raw. Pinalawak nga ginidaom ngagmay-may sa ijay sirok ti sa lamagay. Dandan ni Barsa kag iti panabas itay sinit-sitan nak ngam. Linaplapdak lang ti bagay kabagays. Talaga ang masurona. Di ka laagbain, Bong. Ipakpakitam latipod no nga ugalim kini Uncle Siano. Anya ko mga iti pagbay ng feli. Dumawdawat ak lang matiti mapulutan no adda. Wala hanggang saan ko maakas dyan, di pa nagsasaom. Awan respetom kini Uncle Siano. Sumagang ka man! Di ka nga rod ang pungtot, ah. Bagbagaan ka. Ngam di nakmadangdagan. Anay ko. Alala. Apay nagsipat ka. Agsao ka pa'y takitam. Sa langa sipat ti maramalam kanya. Nawatan! Apay alimbitam dayta makanawan na ping-ping mao filay. Di nang ranak ni Bong, Uncle Siano. Anya, maaraming ni Bungday takang ka. Wanang ka nabayagan adangdang ranak. Anya, Noada di na maguston nga ibaga. Agkabilatan. ay, kastagayam jar aramidan na kang ka. Uncle. Sana na saya at kasta. Jak kanunungan. No, naskan ngay darom mo, aramidan. Diyak maaramid day ta, Uncle. Ang mga noad-ad-daad ang ranak. Anya, At dapay sa anyo nga amo nga ugali ti kaanakan nyo, Uncle Siano. Nagado alalaki ti agiinom ijay arubayan dabong kabagis. kastaya ka ba guys? Iso asinurot ka dito'y bangkag mo.
ta ipakamukan ka. Tiyawanan ba inabang? Inaramid na pag-iinuman jay sularkaw? Ay, sana mabalain. Awan babain day di akanakan ta. Kunamlan asino nga agitugot iti barkada na. Agyamanak, tembagam day takabagays. Nagtagawid ak tapapanawag ida nga agiinom iti sularkaw? Ay mabit laeng kabagis. Kasaritam tulatan intun saan anabartek. Amangan no saan nakamutladenggen. Ay, siyak ti makamo kabagays. Talaga papanawag dagiti babarkada na iti sularkaw? Di dalag babain? No, malpas kayo nga ginaw, pagawi di baon, dagiti barkadam. Anyat parikot aya, Uncle Siano. Saan da kamat nga naanwa na? Yak kaya nga daaginom dito'y arubayan ti balay kaw. Iso pangasim, tapapanawam kaon dagiti babarkadam. Makita mayat nga dapelen inuman mi nga arak, Uncle Siano. Kababain mayat no papanawag latan dagit di babarkada. Saan ko manatangkin ti ulom baong? Impalubos ko ngagpatakder kay ti balayo dito'y sularkaw. Angam, di na kayat asawain, nga ramidem matlatan ti kayat mau. Anya? Sapay ko ba, saan mo asintiran timbagakan ka, baong? Maturog kan, Bong. Nabarbartek ka. Nagawid ang dagiti barkadam. Maturog kan kunak, tani, rabio na yun. Diyak kurso na dati panagsasa o itay ng kalsyana. Ha? Tiyawanan ba'y nalakay? Iboy-boy nakit din, di pa nang ipalubos na ngagpatakdirak iti balay ta dito isular na. Paiman? Ay nga daramidam, Bong. Ikak iti pagnakman dayjay alakay. Mga turturo ka doon. Adalaman ti rabi ay. Nabanuga ka nagkapoy di bangkag ko itay. Rumor ka man, lakay siya, no? Nibongyag pukpukaw. Kat makaong ungat. Rumor ka kuna! No! Ay, sinaw bagabaw. Kung kugtara na matantiri daw ka. Dadailag tiri daw mo! Oh! Ay, naluktan ng tiri daw. Uncle Siano! Tumpak kayo ni Titawa! Nagbatan na kayo ni Bong! Ay, wan. Sinal bagabaw. Umaynak matantag batay. Ay, tumpak ako ni Tikawa. Agsubling ka lakay siya! Huston, Bong! Di mo dang nun yung Uncle Siano! Agawin tan! Diyak magustuhan timbagbaga na itay. Ti amo na nga dagat kabain ko ti awanan bain alagay. Anya ka din ti mapaspas ang makin ka, Bong. Kapsat ti amam ng Uncle Siano. Sular natin ang ipatakdaran ta iti balay ta. Manya kumano kabsat na? Bong pangaasim! Di mo pagaramidan iti dakas ng Uncle Siano. Agpakpakaasyak, Bong! Ay, Diyos ko, anya ka din da ito mapaspasamak. Demonyo mat gayam da di akaanakan ta kabagis. Wala ka ba guys? Baglakit din ata nakatarayak idirabi ay timpuakak ititawa. Kano saan latayak kumaitan. Anya, Impukaw ni Felay at timpuakak ititawa. Jak paikit din na puutan nakadano nagpagaya may niti kasabaan naglimlemang. anya. Gusto una abutin ko idirabi ka ba guys? Kurt, anya ti planum ita kabagis. Agawid ak. Nakasarita na dyan ang demonyaw. Kasanaw noor-orayan nakagayam adangran. Ay na, agandad ka kumakabagis. Nausawan mo't siguron ka ba guys? Papanawag langan ni Daiti Sularkaw. Tapnod na kong gunana. Nasaya at maitasan ka na nabartek, baong. Panggapnak pa yan na tagbatan ni Dirabe ay.
Anya nga rod ti kayat mamapasama kita, Uncle Siano. Tsak kayat ti mababainan ng runa iti sangwanan dagiti pabarkadak. Hindi nakisarita ka, kayat mo ti agbalay dito sular ka. Pinatgan ka. Sa anak balin anaimot ka na kayo nga gasawa. Ha? Nagtalaga kang kagapota ka anakan ka. Hanggang kas tumi lagayam ti supan mau. Kapulain ka na bainan ka ako nam. Isa pumanaw kayo lain dito sular ka. Anya? Nangig mo ti kinunak. Alain niyo amin ay nagiti gargarit kayo. Kat pumanaw kayo dito sular ka. Saan amabalin, Uncle Siano? Saan kami apumanaw? Anya? Imanugot ka nagpatakdirak niti sular mo? Sa ita? Ibabawim? Sana kas ka rin ati pumanaw. Anya? At dadakas ang mapasamak dito'y no ipilit mo timang papanaw kada kami ti asawak. At nakarbangak, amang papanaw ka na kayaw. Gaputa sular ko na ito, bawng. Anya? No, nasayaat ka kumakanyak. Saan na mapasamak ti kastaoy? Agasam, kabalan naggaya matagbatan. Awan babayin mau. Basta, saan kami apumanaw dito'y sular mo? Nga uray anyat mapaspasamak, Uncle Siano. Anya? Nagkarit ka matayin, bawng. Ala, pumanaw ka, Uncle Siano. No di ka pala pumanaw, ulitak tinaramid ko kang kaidirabi. Saan ka bigbigan akabsat day di tatang? Oh, anya pala tiraramidin, Feli. Di mo matan garawan ti kan kanam. Awan ganas ko amang handbong. Anya? Mabainak itar aramidam. Awan utang mo imbag anakam kadagiti timulong kadata. Dayta ka manan. Saan ka di aday tati pagsaritaan ta, Feli? Maan kagit din. Oh, lugan mo ti barangay kan pulis ti dimtang. Kakuyog dagiti pulis ng Kalsiano. Ni. Anya ti kahit asawan da ito eh. Pangasim ang Kalsiano. Di na kumamot pa'y balod. Masyon ka kumakanyag. Ita, amo man, tiyagpakaasay kanyak. Tiyasawam tinakaimatang itinaramid mo kanyak, idirabi ay. Tiyasawam matlaang tiyag-weakness, kaya't nakapatayan. Isuray ta, indarong kan. Agpagpakaasya kang Kalsiano. Kaanak-anak. Di na kumamot pa'y balod, Uncle. Agnakam kamot siguro itanbang. Leksyon kang kada ito nginaramid ka. Tapno makamiris ka adakkel abasol. Tinaramid mo. Tinandanim pa ng patay kanyak. Pakawalan na kang Kalsiano. Sinadaanak nga baliw. Basta isanod mong tidarom mo kontra kanyak. Ay, saan? Saan ang nagbalaw di pangidyang ka? Naskan na madusa ka? Gapaw itinaramid mo kanyak. No man nagbasol ka, madusa ka. Ngam no nasaya at aramid mo, mabindisyonan kanto. Bueno gagayam, di tanti nagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Macy Malo. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agyaman kami. Hello, naimbag nga oras manan kada kayo amin. Sa bali manan nga istorya wano pakasaritaan ti sagot mi kada kayo. Amang tadliw-liwa ken leksyon wano adal iti tunggal maysa. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ket na daman dagiti kabarbaro bimisita dito channel tayo. Awisan kayo like, share, kan paki-subscribe matan to YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Salamat kada kayo amin. Katita, hintay nga ro dandanggan ti episode 152. Dito'y drama tayo. Biyag.
Di tao. Lorna, I have visitor coming and I want the house clean. Yes, madam. Cook a lot of food for them, okay? Yes, madam. Okay, I'll go out. You'll take care of it at home. I don't want a lazy housemaid. Apingin mawag ka man ng Marsing. Ay na, kasapulan mi ti kwarta din ko. Naibusan da allowance mi. Pasensya kan manang. Saan tapay apagsaritaan dayta? At da bisita ti amo, kat bisi ang ita. Akat agpatulog ka nga ro di ti kwarta min Awanan ni gatang biti kanan mi ading ko. Sige man ang Marsing, di kayagdanag. Apaman ang maalak ti sweldok. Agpatuludak adagos iti kwartayo. Lorna! Ni, Come here! ay ayaban na kun ti amo. Baliwan tantula ang tagsarita. Bye. Lola! Yes, madam. Coming. What are you doing, Lorna? I'm doing something in the kitchen, madam. Bring here a lot of food. My visitors are hungry. Yes, madam. Hurry up! You are so very slow, Lorna. Apingin mawag ka manong June. Adda ka di ibagam. Kasyan na kami kumalor natin daw. Agpatulog ka di kwartanay. Awanin ti balunan dagiti kakaanak ka mapanag-eskwela. Pasensya kan manong. Diyak pa'y naawat ti sweldo. Busy ita ti amok. Nagado ti bisita na. Ay, basta agpatulog ka ti kwarta apaman ang maawat mo ti sweldo mo. Un manong, di kayagdanag. Mang tedak iti allowance dagiti kakaanak ka. Ay na, agyaman na ka din ka o. Malapot din tanti saritaan ta manong. Amangan no sa pulin nak ti amok. Ay, di mo liplipatan ti agpatulog iti kwarta. Ulan ko naklangaro din. O sige manong, agsubli akon iti trabaho. Bye. Agsubli akon iti ayam ti amok. Amangan no addamanan pangibaonan na kanyak. Agunget manan, no jak maaramid adagos ti ipapaaramid na. Okay, Lorna. It's time to clean. You clean. Yes, madam. I want to rest in my room, okay? I will take care of it, madam. Nagado ti iinawan. Namnaskan nga agan anosak para iti pamilya. Agtrabaho akit di anaimbang. Madam, you have not paid my salary. I need to send money to my family. You do not have salary today, Lorna. Wait for me to give it to you. But my family need my salary, madam. Can you understand that I cannot give you anything yet, Lorna? Madam, No salary today. Nagbayag mo ito nga agpatulod iti kwarta ni Lorna. Mabisinan tayo nakakabsat na. Huwag nga ro tama ng Marseng. Pati pagsugal, awanin. Naitamo la pa nagsugsugal mo ti pampanunuot mga kabagis, John. Imbis ko mga agtrabaho ka mo para iti panagbiag mo. Nagsao ka magkabagay. Agpapada tayo lang nga ang trabaho na. Ay na di mo sa wanti kasta kabagay. Sa dama pang gadak, makilablabada akmay. Manumad lati masusweldo mo nga nagbasit. Di ka pa'y makagatang itinaima sa sidaam. Kandi mo nga min pakibibiyangan ti panagsugsugal ko Aramidom ti kayat mo, taramidot mo ti kayat ko, manang ko. Ay na, nagsubang kayo manan kini Marsing akabagis mo, John. No man nakibiyang mga minantay. Adamot kit di punto na. Day talag sugsugal ter aramidam. Di mo pa yun maasikaso dagiti anak mo. Antay, Rumbang kuma nga agtitinulong kayo nga agkakapsat. Tawanan dagiti dadakkelyo. Ulila kayon ademang. adamat ni Lorna mang diti allowance may. Kahit namnamaan nyo latan ti patulod ni Lorna akwartayaw. Manumot laeng nga iti sweldo na nga agtrab-trabaho ijay abroad. Antay. Ay nabaro, kapsat ko day ditatangyaw. At dakarbungak amang bagbaga kada kayo. Nakakaasi ni Lorna nga agtrab-trabaho ijay abroad. Imbes ko maatulungan niyo,
Saan? Tada kayo ti agkaradawat iti kwarta ken kuana. Antay, anya man ng timpul-pulong kada kayo ni Jun akabagis ko ya? Ay nabalasan ko. Awan timpul-pulong na kanyak. Binagbaga aklaang ti kabsat mo. Ay, Agpapada kayo akaanakak. Oray no addan bukod jo a pamilya. Biyang kulat ta timang bagbaga kada kayo. Nang runa no maditi makit-kitak ngar aramitan niyo. Urno sa inyo man kiti bagbagiyo. Amuklatan anilor na tinamnamain niyo nga kakabsat. Agsapol kayo mata itinatalgad apanggadan niyo. Saan agapaw tagtrab-trabaho ijay abroad ni Lorna kat naginawan ti panagbiagyaw. antay. Nariga ti agtrabaho iti adayo alukar, marsing kaanakan. Iliw kan tuok ti kalaban mo. Aramidam ti amin, tapno makapawit ka iti kwarta para iti pamilyam. Balasang pay mo ni Lorna, antay. Awan pay mabukod na pamilya biyagan na. Ay uray pay. Nasingpot kit di ni Lorna, tamo na kayo pay apanunutan akakapsat na. No sabali ang akapsat, amangan no binaybayan na kayo. Ha? No asino pa'y tiburidak akapsat yo, iso pa'y tinanakam. Amo na kayo apanunutan. Oh, at ti kwarta bulbuludam, Lorna. Ay na, agyaman na, friend. Kasapulan ngamin dagiti kakabsat ko ti kwarta. Di kagdanag. Bayadak mo't na adagos. Apaman amaalak ti sweldo kini madam. Ala, di mon panunutan dayta. Bayadan tulat na no kay kayat mo. Diyak pa'y matkasapulan ti kwarta ita? Imbag ka pa'y. Nasingpot dagiti among dito abroad. Saan akas kanyak anauyong. Day tamat ti pagyamyamanak launay si ka. Nakatumpo nga kiti nagsisingpot nga amo. Saanak nagparikot kadakwada. Gloria. May talag na pa'y kanyak ti kwartada Siyak ti ibaon damang i-deposit iti kwartada iti bangko. Kasta ka di. Wine, Lorna. Dahito iti kanayon mo alaglagipan. No adda ka iti abroad, sursuruan ti agbalin anatib ker para iti pamilyam. Friend. Kang runan iti amin, di mo liwayan ti agkid daw iti tulong kini Apo Dios. Kanayon kang agkararag, tapno yadayo na kay ti peggad. Kan kanayon kalaptaan na karadkad. Where are you going, Lorna? Today is my day off, Mom. I'm just going to send money to my family. Where did you get money? I have not paid you, Lorna. I borrowed money from my friend, Madam. Alright, okay. Just come back to the house right away, okay? Yes, Madam. No, kasapulan ti tulong ko, umasidag ka lang kanyak, Lorna. Agyaman na, friend. Awanan ti sabali ang pagkamangak no saan asikan. Sino pa'y nga iti sa baling agtitinulong, no sana datayo mo't lang agkakailian? Dakkalan ti na itulong mo kanya. Maguri ka man. Mabait man laang. Oh, apay? Adda ka di sakit mo? Ay, kwa. Idi pala kalman ang maditirik na. Ngam pilpilitak lang ang tibagik ng trabaho. Ay, di mo pilitong tibagim nagtrabaho. Sikam tumot lang tinakakasi ti dayta. Diyak kayo't nagpungtot kanyak ti amok. Isungag trabaho aklat na, friend. Kanakimutong ka ba yan? Saan na kasi ti sigot ti pamagim? Naglukmag kayo di damom dito abroad. Ay na, nagdakulin din nagbaliwam si ka. Sana bali ako matungak. Tinapatag. Makatulong kadagiti kakabsat ko amang namnama kanya. Lorna? Saan ako nagbayag, friend? Ang mga nor-urayin na kunti amok. Sige. Ayun no kasapulam ti kasarsarita. Umay kalaeng dito balay ti amok, Sana bale, taasidigmat. Na. Nabartag ka mo't amasabat ka, Jom. Sika magam. Ante,
Sana ka nabartet? Nakainumak lang basit. Anya abasit. Madlaw iti lang ang akastaunay ti bartek mo. Relax, antay. Imbag ka pa tamaaramid mulat na ti agrelax nga awan mat panggadam. At damat ni Lorna, amang mangta ti kwartami, antay. No kasta, naawat yumanaan di kwarta nga impatulod ti kabsat ti. Wala, antay. Ay, di ka lagbain yun. Nakakaasing ang sapsapol di kabsat yo ijay abroad. Ngamday talagbarbartek tar aramidam. Mayat ti biyag ni Lorna ya bro, antay. Kano nagdakal di sweldo na. Ay, day talati amom nga aramidan. Nusan ngagbartek, mapan kag sugal. Ay, naniantim, pakibiyag, dakman ako nakon. Kasano ajak makibiyang. Masya naklaunay kinilor na amang mangted iti kwartayo. Ante, Igat-gatang yula ang iti awan ka es kan na ba nagti kwarta ang nagrigregatan na. May sakamat marseng. Imbes amakmakan tinang igatangam iti kwarta nga impatulod ni Lorna. Saan mo gatang mo iti pagpapintas mo? At day takay man ako na ako nante. Dakasaya mo tagpapintas. Jak imbaga adakas tagpapintas. Tikunak, hingatang mo kuma iti makmakan ti kwarta apagrigrigatan ni Lorna ijay abroad. Ante, Agpada kayo kinnichon akabsat mo. Awan patag kada kayo ti kwarta apagrigrigatan ni Lorna. Imbes ko mga agurnong iti kwarta, tapno addanto kautan nyo no agkasapulan kayo. Lona, wash the curtains and sheets. Yes, madam. Hayap! You move slowly. I'm sorry, madam. I'm not feeling... I don't care. You go to work, Lona. Yes, madam. Ay na, nasayang at tapimanaw ya tigre nga amom, Lorna. Makay na ka. Gloria. Saan na nasaya ti sa Adam dito abroad si ka? Agsakit ka ba yan? Ay na, friend. Gagangay lang day ka, gurigor. Patsya nga aging bagak tumadlaan. Anya gagangay? Anya ka nagpatulong ka lang ni ti agency. Ipakamong ka dakwada ti sa Adam. Nga agsakit ka. Saanan, friend? Orayak lang nga namalpas ti kontrata. Anya? Basit lang ang napanawan. Agsubli akon iji pagilian tayo. Agornongak pa'y basit. Tapno adan to aramatag apaman ang makaawid na. Sa bagay. Ipatpatulod ko ngamin ti kwarta kinimanang ko. Patsyak ang nakaornong matanday jay. Sapay la kumaa. Basit lang ang timabat-bating allowance ko dito abroad. Intalag ko kinimanang ko dagiti ornong ko. Ante, dua baboy ang dadakkel ti sagana kita kasangay ko. Ado ti makmakan. Nagkarbumot ti kasangay mo, Marseng. Kasla nagado ti kwarta ma. Awan mo't permanente at trabaho. Binulod ko pa ilang nga di kwarta nga ornong ni Lornante. So katakto mo lang. Anya, inusar mo di kwarta nga impadulin kan katikapsat mo. Kisublik to mo lang nga, ante. Kaya't ko lang amin arambakan ti kasangay ko. Ngam nalabas ti ginastos mo ang nagkasangay. Agasam nga ay tadwa baboy tinaparte. Ati mo pa yun di agkasar. Ay na, di kay latag sa Sauditan, ante. Mangangkay kay din. Oray pay, umdas kuman di basit asagana. Awan romba nga pagdanagan nyo. Gaputad na kanyak ti ornong ni Lorna. Isublik to mo lang nga. No maisublim pay saan akas ka rin at ibagbagam? Gaputawan mo't nasaya at apagsapulam. Sana mabalin na si kalang tag na mariti kwarta ni Lorna ka ba guys? Nay, anyat ka't masawan ka ba guys? Igas-gastos mo ti kwarta na. Isa rumbangay ka nakmat. Ay sana mabalain. Tapay sana mabalain. Siyak lang, ti mangigamit ti kwarta, gaputa siyak tinangital ka na. Nito. Ay, anay ko! Abay, agsipat ka na!
Ikanak iti kwarta tapno nasayat ka kanya. Sana mabalin ko lamang. Pagsugal mo lang, ti kwarta. No, nakasao ka man. Kano nagparti ka di do ababoy iti nagkasanay ka. Pinakan mo amin a padam at chismosa. Ah, No di nak ikan iti kwarta. Riribukin ka. Talaga ang awan ornos yung agkapsat. Agpinpinokaw kayo kiday. kasano? Ipilit ni kabagis ko nga laan ti urnong ni Lorna isa abroad. Anya, Tap nagsardangan, intad ko lang na. anya, intad mo amin jay kwarta ni Lorna kan kwa. Una antay, makamumot to no gastos na amin dayjay. Agpampanunot ka ka di Marsing. Sika tinangitalkan ni Lorna iti urnong na. Ilawlawag kong tulangan na intun sumangtol. Kasanon no gastusan amin ni John ti kwarta. Sayang lang tinagbamban no kan jay kapsatyo ijay abroad. Lukas ta. Agawid ka nga ro din iti pagilian tayo iti mabiit, Lorna. One friend, may salaangan alawas. Malpasan ti kontratak dito abroad. Ay, gusto ganyam. Agyaman ak unay kan ka. Dakkel ti na itulong mo kanyak. Kabayatan ti pa nagtrabaho dito eh. Hala, sika talaga. Di mo pampanamutan day jay. Ayun gayam, bayada kung di utang ko kan ka. Oh, Oh, atoy, sigurado ka? Adi man ka sa pulan day ti akwarta nga? saanan? Ulitak man ng ti agyaman. Nagsaya at kaagayam. Ah, Lorna! Sinmangpot kan! Wan manang, Pwede mo yung bagbag no nasukon da ka kumay sa airport. jakon impakpakaamu kada kayo kin ni Manong. Kaya't kayo asorpresaan. Ay, apay nga akim mo tong ka. Nalukluk magkapaidisan ka nag-abroad. Manang, Nalalaway ka, sumarkading ka. Amo ka na banog kay ti biyahe. nauyong tinagbalin ng amok iji abroad manang Marsing. Nagan-ano sa tapno makaurnong aklaan. Kat makatulong ak kada kayo kin ni Manong John. Ha? At dapay gundaway adinak pa kanan ti amok. Pagtrabahon naklata, nga uray ang sakitak. Lorna? Basit lang ang oras ti turog ko. Adalo man ti rabi ino maturog ak. Masapa ak tumanan abumangon, tapno asikaswag ti amo. Ha? Ado adaras ang nagsakitak. Ngampilpilitak latatag trabaho. Ni Apo Diyos laang ti pagkamkamangak. Kan mang patpatipkar iti pakinakam ko. Lorna? Para kada tayo matlaang tararamidak manang Marsing. Ay, on gayam. Di urnong kung adakan ka. Aramatin tayo nga agnegosyo manang. Pagpuunan tayo. Kukwa. Ayan di kwarta manang Marsing. Kaya't ko makita. Ay na. Pakawanan na kading ko. Awanan kanyak timpay dulin mo kwarta. Anya ti kayat mo asawan, manang Marsing. Ay kwa. Inala kanyak ni Manong John. Ikat. Impabak na iti sugal. Anya. Pakawanan na, Lorna, ading kaw. Ikaray, agbalbali ba kaw na? Saan ako nagsugsugal? Sapay lang kumata mapakawan na kami. Ading ko. Mano atawan na nagregregat ang ijay abroad. Tapno makaurnong kan matulungan kayo ang kakabsat ko. Naman niya dahi ngay naramid yo. Naglaka nga impukaw yung ti kwarta nagregregatag. Sorry, Lorna. Amuyo ka din o anya ti mapaspasama kanya kini abroad. Amin arigat kan pa nagtuok. Inaramid ko. Nagtalaga ka na kayo. Ngam sinayang nyo lang ti kwarta nagregregatag. Pakawanan da kami, ading kaw. Magnamnama ka. Agsapol kami ni trabaho, may. Akat, sikamot itang titulungan, may. Wala ading. Day tatagpay so. Ina, mababayin kami ulit kan. Unay kayo man
Manipod ita. Agbalbalo kami natin kau. Agtitinulong tayong nga kakabsat. Oo, ading, promise. Kaya't mi alitupan dagiti nagkurangan mi kan ka. Kapakawanan na kami kumaading ko. Agtrabaho ka tapno makasapul ka iti kwarta. Saan ka tamang namnama kalatan iti tulong ti sabali. Tati kwarta sana mapidpidot no di kat pagrigatan dayta. Iti matpaset dagiti managtulong diyo itad amin a kwartayo. Mangibati kayo iti para iti bagiyo tapno danto aramaten nyo inton agkasapulan kayo. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Macy Malo. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami.